Ирыстоны хӕхбӕстӕн йе стырдӕр хъӕздыгдзинад у, мингай азты дӕргъы ацы зӕххыл ӕрвон фарн чи хъахъхъӕны, уыцы адӕмы истори. Хох дунеон символты взагыл амоны сӕмӕн, ӕрвон ӕмӕ зӕххон дунетӕ бӕттӕг. Хӕхтӕн сӕ цъуппытӕ та рагон адӕм куыд дзырдтой, афтӕмӕй сты дуӕрттӕ Хуыцауы дунемӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ кӕддӕр незаманты Дунесфӕлдисӕг бафӕдзӕхста Ирыстоны ӕппӕт кӕмттӕ йе сконд зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл, ӕмӕ уыдонӕй алчидӕр йӕ ӕрвон хъомысӕй ауды кувӕг адӕмыл. Уымӕ гӕсгӕ хуыдтой рагон бердзентӕ Кавказы хӕхтӕ хуыцӕутты бынӕттӕ. Зӕдты бадӕн, табуйаг зӕхх хонынц абон дӕр ирон адӕм Иры хӕхбӕсты. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр ӕппӕт кӕмтты фенӕн ис тынг бирӕ кувӕндӕттӕ ӕмӕ Хуыцауы комулӕфтӕй хайджын, тыхджын бынӕттӕ, кӕм ис тӕмӕссаг бастдзинад зӕхх ӕмӕ арвы хсӕн, ахӕмтӕ. Нырма фӕлмӕй ӕмбӕрст у нӕ рагон истори. Бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхстӕй лӕууынц алы кӕмтты, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ раргом кӕныны афон кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Фӕлӕ нӕм таурӕгъты руаджы цы хабӕрттӕ ӕрыхъуыст, уыдоныл хъӕуы аудын ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарын, ӕмӕ фыдӕлтӕ цӕстыгагуыйау цы фыдуӕзӕг хъахъхъӕдтой, уымӕн аргъ кӕнын зонын. Абон уӕ хонӕм балцы Ирыстоны рагондӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр кӕмттӕй иу Уӕллагкоммӕ. Бабӕрӕг дзы кӕндзыстӕм, рохуаты чи баззад, уыцы ӕдзӕрӕг хъӕу Хуссар. Уӕллагкомы зылды бынат ис Дыгургомӕн йӕ хуссарырдыгӕй. Сонгуыты доны уӕрӕх ком алырдыгӕй ӕхгӕд у бӕрзонд хӕхтӕ ӕмӕ тигътӕй. Зылды арӕнтӕ сты цӕгатырдыгӕй Уӕллаг Фӕснӕлы хъӕу, хуссарырдыгӕй Сонгуыты цъити ӕмӕ Хъивоны фцӕг, хурныгуылӕнырдыгӕй Скъӕтты ком ӕмӕ Саухохы бӕрзӕндтӕ, хурыскӕсӕны та Урс хох. Зылды хъӕутӕ рагон заманты уыдысты Гӕлиат, Цырухс, Къӕмынтӕ, Ахсиаг, Дымтӕ ӕмӕ Хуссар. Фӕстӕдӕр баззадысты цыппар хъӕуы: Гӕлиат, Къӕмынтӕ, Дымтӕ ӕмӕ Хуссар. Абон ма цӕрджытӕ ис ӕрмӕст ӕртӕ хъӕуы: Гӕлиат, Къӕмынтӕ ӕмӕ Дымты. Хъӕуӕй хъӕумӕ фӕндӕгты дӕр хӕццӕ кӕны иу мӕрдӕг дыууӕ километры бӕрц. Уӕллагкомы хъӕутӕ нымад сты тынг рагонтыл. Ӕнусты размӕ дзы цардысты алантӕ, уыдоны размӕ та нӕ таурӕгъон фыдӕлтӕ Царциатӕ. Уыцы рагон замантыл дзурӕг сты бронзӕйы дуджы уӕлмӕрдтӕ, зӕппӕдзтӕ ӕмӕ цыртытӕ. Нӕ раздӕры равдысты мах дзырдтам Уӕллагкомы зындгонд хъӕутӕ Гӕлиат, Дымтӕ ӕмӕ Къӕмынтыл. Фӕлӕ Хуссары хъӕумӕ цӕуӕм фыццаг хатт. Хъӕу ӕвӕрд у Дымты хъӕумӕ хӕстӕг, Сонгуыты доны галиу фарс. Таурӕгъ куыд дзуры, афтӕмӕй астӕуккаг ӕнусты Аланты дуджы фӕстӕ Хуссары зӕххытӕм фыццаг ӕрбафтыд Уӕлладжырӕй Сӕхӕгкаты хъӕуӕй Сӕхуджы фырт Цӕрӕк. Уымӕй ам равзӕрд Цӕрӕкты мыггаг. Цӕрӕк, дам, уыдис тынг кадджын ӕмӕ рӕстзӕрдӕ лӕг. Уый сывӕрдта хъӕубӕсты цардӕн фидар бындур, домдта се ппӕтӕй дӕр иу хъуыддаг: цӕрын ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕмзонд ӕмӕ ӕмдыхӕй архайын, раст цардуагыл хӕст уӕвын. Уый фӕрцы адӕмы кодта ӕнгомдӕр ӕмӕ фидардӕр. Цӕрӕк йӕхӕдӕг уыдис уӕздан, ӕгъдауылхӕст, Йӕхи иннӕтӕй ницӕмӕй уӕлдӕр кодта, никӕмӕн кодта ӕнӕхъӕугӕ уайдзӕф, йӕ цард уыди адӕмы сӕрвӕлтау. Хуссары хъӕуы иннӕ мыггӕгтӕн дӕр сӕ фылдӕр ӕрбалыгъдысты Уӕлладжыры комӕй. Афтӕ Айлартӕ сты Цъӕхилы фырты байзӕддӕгтӕ ӕмӕ ӕрбалыгъдысты Урсдоны комӕй. Къубустӕ равзӕрдысты Дӕйхъӕуы Слонатӕй. Икъатӕ ӕрбафтыдысты Тыхамонӕй, Дзустӕ Бады хъӕуӕй. 1866 азы сфыстмӕ гӕсгӕ Хуссары хъӕуы уыдис 33 хӕдзары, 276 адӕймаджы. Цардысты дзы Айлартӕ, Абетӕ, Аккатӕ, Байсонгъуыртӕ, Джеччитӕ, Дзустӕ, Дзигойтӕ, Икъатӕ, Къубызтӕ, Олиатӕ, Цӕрӕктӕ. Хуссары хъӕу раджы сафтид, ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азты фӕстӕ дзы ничиуал цард. Фӕлӕ ма йӕ Цӕрӕгхъӕуӕй хорз хъуыды кӕны Дымты хъӕуы хистӕр Хъӕбысты Ким. Уыдысты фыццагдӕр мӕнӕ Къуыбысты, мӕнӕ ракӕсӕн уӕртӕ Джетчыты сыхы уӕртӕ фаллӕй хохрӕбын. Хъазы ӕртӕ сыхы. Стӕй дӕлӕ бынӕй, бынӕй уыдон та сӕрӕгтӕ, сӕрӕгтӕ. Уыдон та стӕй уыдонӕй бындӕр та дӕлӕ Айлартӕ. Айлартӕ та ноджы дӕлӕ бынӕй цардысты. Ӕмӕ уыдон дӕр дзӕбӕх цӕрӕг адӕм кӕрӕдзиуыл хӕцыдысты. Шестьдесят дворов дзы царди. Уыдысты ӕцӕг адӕм, кусӕг адӕм. Сӕхи никӕд ницӕмӕ ӕмбӕхстой. Ӕрмӕстдӕр сӕм карздӕр сӕм уыди ӕгъдау. Хи хъӕуы сыхы хъӕуы хистӕр загъта, уӕд-иу чи нӕ кодта, уымӕн уыди уый стыр ӕфхӕрд. Уӕд-иу ӕмхуызонӕй кӕстӕрӕй-хистӕрӕй ракъорд сты. Мӕ хистӕрмӕ чи нӕ хъуысти, хъуыста, уымӕн бынат кодтой кӕронӕй, ӕппӕты кӕронӕй. Хӕстӕг-иу ӕй нал уагътой. Кӕд уӕлхох быдыры цардысты, уӕлхох йӕ ныр Гӕлиаты дымтӕ къӕмынты хӕццӕ рабаргӕ, уӕддӕр уыдон не ппӕтӕй дӕр хъӕздыгдӕр цард кодтой. Мӕйдӕр мах дымтӕй куы ссыдыстӕм уыцырдӕм, уӕд-иу цыдӕр приятный хъӕуы ӕцӕг хъӕуы, мӕнӕ уӕдӕ ма куыд хуыздӕр уа. Алы хуызы дӕр сӕм уыди ӕгъдау. Ницӕмӕй задысты, куыстӕй, куыстӕй нӕ тарстысты. Ныхас-иу куы Рамбырд сты, уӕд-иу сӕ хъӕлӕба, сӕ хъӕлдзӕг дымтӕн-иу хъуысти дымтӕн. Галтӕ-иу кодтой хуым, галтӕ, дзыбыр. Ӕмӕ кӕд зынӕй архайдтой, уӕддӕр ӕнӕкуыстгонд зӕххы гӕппӕл нӕ уагътой никӕм. Кӕм нӕ уыди, той дӕр ма-иу бахуым кодтой. Мӕ сӕ фӕдзӕхст афтӕ уыди, азӕй-азмӕ ауӕдз дӕлдӕр уадзын нӕ хъӕуы, ауӕдз уӕлдӕрӕй кӕнын хъӕуы. Куы нӕ йӕ кӕнӕм, уӕд уый ӕфхӕрд у. Ӕмӕ райсом нын куы рхъӕрта, уӕд нын зындӕр уыдзӕн, фӕлтау ӕй афойнадыл кӕнӕм. Ӕмӕ иуылдӕр тынг, тынг зӕгъдзӕн уыди тынг зынаргъ. Сӕ хъӕздыгдӕрдзинад уыди ой сӕ лымӕндзинад. Стӕй куыстуарзон. Мӕнӕ дӕр йӕ сыхаг тыхсы, йӕ цуры исчи тыхсы, йӕ хъӕуккаг ӕмӕ йын йӕ, йӕ хъӕр, йӕ хъӕрзын фехъуыста, уӕд ӕхсӕвы уа, бон уа, ничи зивӕг кодта. Уӕдӕ йӕ рахъуыды кӕ уӕртӕ, уӕлӕ скъӕтты комӕй хос ӕрбалас, ӕрбахӕсс, мӕ уӕлӕ хом хохы фахсыл ӕрбацу, уый хӕст уыди, хӕстӕй фыддӕр. Фӕлӕ кӕрӕдзийыл уӕд-иу иу ӕрбаифхӕрстой, уӕд иннӕйы, уӕд иннӕйы. Уӕгъд никӕд уагътой кӕрӕдзи, никӕд, ницы хуызы. Хуссары хъӕу дымтӕ ӕмӕ къӕмынтӕ ӕрбынат кодтой кӕрӕдзи бакомкоммӕ фӕйнӕ бӕрзонд къуылдымыл. Ӕмӕ хуссары зӕххӕй ракӕсгӕйӕ абон тынг рӕсугъд фидауынц дымты ӕмӕ къӕмынты цӕрӕг хӕдзӕрттӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, Хуссары хъӕууаты ӕрдӕгкалд къултӕ та сидзӕртау дзыназынц сӕ рох зӕххытӕй. Ӕрхӕндӕгӕй фӕлгӕсынц бӕрзонд хохы фахсӕй уӕрӕх коммӕ. Доны фаллаг фарсӕй фӕндаггонтӕй ацырдӕм кӕсгӕ дӕр ничи фӕкӕны. Зонӕг дӕр ӕй нал ис, ам кӕддӕр нӕргӕ хъӕу уыдис, уый. Уымӕн ӕмӕ дзы дардӕй кӕсгӕйӕ бӕлццӕтты цӕст нал ӕрхӕцы бӕрзонд мӕсгуытыл ӕмӕ аив гӕнахтыл. Дымты мӕ хуссары хъӕуты хсӕн кӕлы арӕх ивылаг домбай сонгуыты дон. Уымӕ гӕсгӕ фидар хид саразын йӕ сӕрты хуымӕтӕг хӕххон адӕмӕн никуы бантыст. Стӕй сӕ уавӕр дӕр нӕ амыдта. Абон дӕр цӕмӕй Хуссары хъӕумӕ бафтай, уый тыххӕй хъӕуы Дымты хъӕуӕй Сонгуыты коммӕ бацӕуын хохы фахсыл иу километр. Стӕй бынмӕ дыууӕсӕдӕ метры ныххизын Сонгуыты доны былмӕ. Уым бахизын хиды сӕрты ӕмӕ ноджыдӕр иу мӕрдӕг километры бацӕуын иннӕ хохы фахсыл Хуссары хъӕууаты онг. Мах дӕр афтӕмӕй уырдӕм бафтыдыстӕм. Боныхъӕд дӕр тагъд ивта, мигъ ныллӕг ӕрбадт ӕмӕ, хъыгагӕн, нӕ къухы нал бафтыд хъӕуы иннӕ сыхтыл ӕмӕ зӕххытыл ӕрзилын. Фӕлӕ кӕй федтам, уыдон дӕр уыдысты бирӕ цӕуылдӕртыл дзурӕг. Кӕмӕндӕр уыдон сты ӕрмӕст ӕгомыг дуртӕ, систы ӕмӕ къулты хӕлддзӕгтӕ, фӕлӕ ам зӕрдӕ банкъары, цӕстӕй фенӕн кӕмӕн нӕй, фӕлӕ туджы ӕбӕрӕг ӕгъдауӕй чи хъары, ахӕм рагон фарн. Рахъуыды кӕной, нӕ лӕг ныртӕккӕ кӕд къахӕй зынӕй цӕуы, уӕддӕр скъӕтты ком хуынны мӕнӕ Сымӕджы хохы фӕстӕ. Дӕлӕ бынмӕ ныццу. Джӕччытӕн йом уыди гуардӕнтӕ, сӕрддон цӕрӕнтӕ, бирӕ канд джӕччытӕн нӕ, фӕлӕ хуссарӕн. Мӕ хёрдӕр рандӕсты, йом-иу цӕттӕ кодтой хос, зымӕг-иу ӕвзӕр куы уыди, уӕд-иу сӕ фос уым дӕр байзадысты. Ӕмӕ очеред скодтой, уӕд ды, уӕд та ӕз. Мӕ сӕ йом афтӕмӕй каст, кӕннод-иу сӕ бон куыд уыди, афтӕ та сӕ фос хӕццӕ кодтой Смӕзы хохы фарсыл сӕхимӕ, хуссармӕ. Ӕмӕ-иу сӕн фыццагдӕр куыст-иу сӕн уыди сӕ фӕндаг зынвадат, рахауынӕй тӕссаг мӕ фӕндӕгтӕ скодтой уым дӕр, уӕртӕ Хуссары Цӕгаты, уӕртӕ Сӕкуыйӕппарыны бын. Иордан дӕр-иу бацӕуӕн зынфадат уыди, фӕлӕ дзы уӕддӕр хоскӕрддзын дзы уыди мӕ мӕ никӕд ивгъуыдтой, никӕд ӕй рох кодтой. Гъеныр-иу дон куы раивылди дон, уӕд-иу дӕлӕ хъӕубын уӕд-иу сӕ уырдыг ӕппӕты фыццаг дымтӕн дӕр, къӕмынтӕн дӕр фӕндаг цыди бынты. Дӕлӕ комӕй куы скӕсай, уӕд мӕнӕ ныр кӕуылты, ууылты нӕ уыди. Фӕлӕ йӕ иннӕрдӕм бакодтой. Мӕнӕ бынты ӕрбацыдысты. Дӕлӕ хид, хид-иу кӕм фӕласта. Мӕ хид дон куы фӕласта, уӕд бацӕуӕн нӕй. Ӕй, хъиамӕт, тох бирӕ, фӕлӕ йӕ алы бон та фӕхъӕр кӕнат, фӕкӕсут зиуӕн, мӕ хуссарӕй хёӕнгӕрц у, цалынмӕ уырдӕм ссӕуа, уӕдмӕ риуӕй хӕц, ӕмӕ йӕ сӕхи бынмӕ ристой. Скъоламӕ та хёрдыгӕй ссыдысты къӕмынтӕ, мӕ хӕццӕ иумӕ ахуыр кодтой цындӕрты Санкӕ хердӕр бӕгъӕмвадӕй иу мӕгуыр куы рцыди, уӕд-иу йӕ къӕхты туг куыд калди, къӕмынтӕн уырдыгмӕ бынмӕ 3 километры. Афтӕмӕй йӕ рахъуыды кӕм мит рауарди, кӕмӕн уыди, канд уый нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр махӕн нӕ уавӕр хуыздӕр уыди хӕстӕгдӕр къӕмынтӕн. Фӕлӕ хӕрхӕрдыгӕй бӕгъӕмвадӕй рацу. Кӕннод дӕ дзабыр ӕмӕ йе нгуылдз уӕд иуырдыгӕй ракаст, уӕд иннӕрдыгӕй. Сӕ туг-иу калди афтӕмӕй. Ӕнӕуи та здоровый фидар лӕппутӕ. Мӕ адӕм тӕригъӕд кодтой, кӕрӕдзи мбӕрстой. Худгӕ ничи кодта, иуӕй иннӕ ӕфхӕрддӕр у. Фӕлӕ уӕддӕр тыхст лӕг куы тыхса, уӕд чеуына уымӕн дӕр зын у. Фӕлӕ уӕддӕр ахуыр кодтой, нӕ задысты фӕстиӕггӕй. Байсоыртӕ йом чи уыди, Теодонӕй Йохан иу дӕр нӕма уӕлдӕр ахуыргонддзинад чи нӕ райста. Хуссары хъӕумӕ куы фӕцӕйхӕццӕ кӕнай, уӕд бӕлццоны цӕст фыццаг ӕрхӕцы рагон уӕлмӕрдтыл, бӕрзонд къуылдымы бын. Ис дзы авд бӕстон арӕзт рагон зӕппадзы ӕмӕ цымыдисаг цыртытӕ. Ацы архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ сты ӕвдисӕн, кӕддӕр ацы бынӕтты намысджын ӕмӕ зонынджын адӕм кӕй царди, уымӕн. Чи зоны, цас сусӕгдзинӕдтӕ ахастой семӕ ам, йе нусон бынат чи ссардта рагон заманты, уыцы адӕм. Цы фарн байтыдтой уыдон а зӕххыл, цы кад ныууагътой сӕ комбӕстӕн, цы ныстуан фӕдзӕхстой сӕ фӕдонтӕн. Лӕууынц ӕдзӕмӕй, фидар амад зӕппадзтӕ, фӕлгӕсынц коммӕ. Се нусон хъомысӕй хъахъхъӕнынц комбӕсты адӕмы ӕмӕ фӕндаггонты. Зын уавӕрты цардысты. Мӕн ӕркӕд быхсгӕ ныр ницӕмӕн быхсӕн. Уӕдӕ йӕ рахъуыды кӕн ӕмӕ-иу Цопантӕн уыди иу хъыбызон. Мӕ райгуырди 71 сывӕллоны. Ӕмӕ-иу 71-йӕ цӕргӕ байзадысты 31-йы. Хуыцауӕн табу уӕд, иу сывӕллоны райгуырди колхозы кусынмӕ, дӕуӕн сывӕллӕттӕй уымӕй хатыр нӕ уыди. Ӕмӕ йӕ быдыры куыстмӕ рарвыстой. Мӕ ӕнӕуд бар уыди афтӕмӕй. Ӕмӕ йын райгуырди Фӕснӕлы бын уӕйгуыты дуры бын райгуырди сывӕллон. Уӕд зивӕг ници кодта. Сывӕллонмӕ дон бирӕ. Йӕ цардӕмбал чи уыди, йӕ цардӕмбал, уый-иу истӕмӕй куы тыхсыди, уӕд-иу сылгоймаг фылдӕр хӕстӕ йӕхимӕ райста. Кӕд хӕдзары бирӕ зылд уыди, уӕддӕр-иу ӕндагон куыстмӕ дӕр зивӕг никӕд кодта. Ӕхсӕвыгонд-иу ӕм сылгоймӕгтӕ карстой хуым. Ӕхсӕвыгон. Хъӕдур, йӕ цъиу бакодтам картоф. Ӕмӕ лӕг кусгӕ кӕна, уӕд йӕ къӕбиц афтид нӕу. Мӕ-иу тыхст нӕ уыдысты. Мӕ-иу кӕмӕн уыди дӕс сывӕллоны, кӕмӕн фылдӕр. Уды кондӕй дӕр афтӕ ӕфсӕрм. Ӕриу хъаст куы скодтой, хъаст, хъасты-иу сегъӕрийӕ хуыдтой. Мӕ курун ӕмӕ чи ракафдзӕн, чи мӕ. Ӕмӕ уӕд кӕрӕдзимӕ вналӕн нӕ уыд, фӕлӕ дӕ хорзӕхӕй саккаг кӕмӕ мӕ хӕццӕ ракаф. Мӕ кӕд чызг йӕ фӕндон, уӕд-иу лӕппу уӕд йӕ лӕджыгъӕд ӕмӕ хӕд кафын фӕраз. Стӕй ӕнӕуи дӕр йӕ ныр ӕнкъард никӕд кодтой, уӕд тымыгъдӕр цӕмӕй уыдыстӕм. Йер кӕд мӕгуыр уыдысты мӕгуыр, уӕддӕр-иу йер ныхасы куы ракъорд сты, уӕд-иу куы загътон хуссар афтӕ, йер алы хъӕу дӕр афтӕ, уӕд-иу тыччытӕ хуыдтой. Тыччыты хъазын, хъайтарӕй, дурӕн тъухын, дур сисын, кӕннод та хуыйын. Зивӕг ницӕмӕй кодтой, ницӕмӕй. Уӕдӕ мӕнӕ дӕу сывӕллон у, мӕн сывӕллон. Мӕн-иу фылдӕр мӕнӕ сыхы лӕппутӕ рӕвдыдтой. Йӕ тынгдӕр цӕмӕй тыхсӕн. Хистӕрӕн кӕстӕр нӕй, уӕд уый ӕлгъыст у. Кӕстӕрӕн та хистӕр нӕ, ме хистӕр растыл нӕ аразы. Уӕд уый та ноджы ӕвзӕрдӕр у. Нӕ райсомы бон кӕстӕртӕ сты. Уыдонӕн раст куы нӕ зӕгъӕн, кӕм рӕдийау афойнадыл куы нӕ зӕгъӕн, уӕд куы байрӕзы вӕййы, уӕд нал вӕййы. Куы-иу рацыди усгур ӕртӕ мӕйы азы, уӕд-иу ныхасы лӕудтысты ӕртӕ рядӕй. Ӕппӕт кӕстӕры кӕстӕрты кӕстӕртӕ, хистӕрты кӕстӕртӕ, уыдон та астӕуккаг йӕд-иу лӕудтысты. Мӕ усгур лӕппу ӕртӕ мӕйы азы рацыди, уӕд-иу хистӕртӕ ӕрдзырдтой, Дӕлӕ ма уӕдӕ уыцы лӕппуйӕн зӕгъут ӕмӕ нӕ уӕлдӕр йӕхи сиса. Иу лӕппутӕй иу йӕхи фӕцырд кодта, ӕмӕ фӕуӕлдӕр кодта ӕмӕ зӕгъ, дӕ минӕвар кӕд ӕрвитыс, уый. Срок скӕ, молартӕй ма йын цы азы рацыди усгурыл, уӕд уымӕй уӕлӕмӕ уый уыди зӕронд усгур. Мӕ уын загътой, дзиццайы хаххӕй бахызтӕ, ӕмӕ мауал лӕуу, долӕн дӕр ран лӕуу. Фӕлӕ-иу куы саккаг кодта ӕмӕ-иу куы фӕйади, уӕд-иу ӕцӕгдзинад хъӕубӕсты иннӕ хъӕуӕй кӕуырдӕн-иу ну саккаг кодта ӕмӕ-иу нын Хуыцауы фӕрцы Хуыцау йохы лӕвар бакодта ӕмӕ-иу бинонтыл бинойнаг бафыди хъӕубӕстыл уӕздан чи уыди, уӕхӕн чындз. Мӕн не ппӕтӕн дӕр ӕгъдау кодта хӕдзары дӕр, хъӕу дӕр, сыхы дӕр, алкӕм дӕр. Хуссары хъӕуы цӕрджытӕн се гъдӕуттӕ, сӕ царды уавӕртӕ ӕмӕ се ппӕт хъуыддӕгтӕ уыдысты ӕмхуызон Уӕллагкомы зылды иннӕ хъӕутимӕ. Дымтӕ ӕмӕ Хуссары хъӕутӕм хӕстӕг ис, сырдтыл цуан кӕнӕн кӕм ис, ахӕм хъӕздыг бынӕттӕ: Сонгуыты ком, Доны сӕр, Скъӕтты фцӕг ӕмӕ Урсхохы ӕфцӕгтӕ. Уыимӕ хъӕуты цӕрджытӕ ӕвзӕрстой зын уавӕртӕ. Хуымы зӕххытӕ сын фаг нӕ уыдысты, сӕ фӕндӕгтӕ уыдысты тынг ӕвзӕр. Алы афон сӕм уӕрдон нӕ зылди. Аразӕн ӕрмӕг ӕмӕ ӕндзарынӕн суг сӕ ласын хъуыди дардӕй хайуантыл. Фӕлӕ уӕддӕр хъӕу кӕй сафтид, уымӕн ма уыди ӕндӕр ахоссӕгтӕ. Йедмӕ нӕ куы рвыстой уӕртӕ Цӕцӕны хъӕумӕ ингустӕн хӕсты фӕстӕ, уӕд-иу ӕрбацыдысты мӕ та ниц хъӕу ӕрмӕстдӕр уӕхӕдӕг. Цӕрӕн хӕдзар дын и, хуыссӕн дзы и, бынат дзы и. Ӕмӕ бирӕтӕ сфӕнд кодтой Иордан сӕхи райстон. Йӕ риу махмӕ дӕр ӕрбацыдысты мӕ нӕ фыды мад афтӕ ракодта. Никӕй хӕдзар нӕ хъӕуы. Сом кӕй хӕдзар уый нӕм куы рбацӕуа, уый нӕ куы расура, уӕд мах фӕуыдзыстӕм. Йосы хъуыдыуыл бирӕ адӕм нӕ расагъӕсгӕнгӕйӕ рафтыдысты уырдӕм, стӕй сӕм куы рбацыдысты, уӕд та фӕстӕмӕ тох кӕнын хъуыди ӕмӕ чи бацыди мах адӕмӕй уырдӕм, уыдон быдыры хъӕутӕй чи уӕртӕ узы кӕм ӕрбалыгъд, чи цыраумӕ, кӕмӕн куыд йӕ чи мусты здӕхӕнмӕ, кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, хионтӕ, къабӕзтӕ кӕмӕй ёмыт ӕрсабыр сты. Фӕстӕмӕ ардӕн нал. Хуссар дӕр ма хӕсты фӕстӕ уӕд лидзын райдыдтой ардӕм. Ӕрцардысты дымты бирӕтӕ. Рагон хъӕуы уӕрӕх уынгыл мах баййӕфтам цалдӕр бӕхы хизгӕ. Уыдон сӕ сӕртӕй куывтой, цыма сӕ хуссары рагон цӕрджытӕ нӕ размӕ рарвыстой, цӕмӕй нӕ сӕ бӕсты суазӕг кӕной, уыйау. Мах зылдыстӕм бӕстон амад гӕнахты ӕмӕ хӕдзӕртты хсӕн, кастыстӕм сӕ домбай амад къултӕм ӕмӕ цӕстытыл уадысты ацы хъӕубӕсты кӕддӕры уазӕгуарзон хицӕуттӕ. Чи зоны, цал рӕсугъд арфӕйы-иу райхъуыст адӕмӕй ацы аив къӕсӕртыл дыууӕрдӕм хизгӕйӕ. Цал уазӕджы сымбӕлдысты ам сӕ фӕрныг фысымтыл, цал бинойнаджы-иу ӕрӕмбырд сӕ хъарм къонаты алыварс. Цал рӕзгӕ удмӕ бахызт ацы хӕдзӕртты мидӕг ирон ӕгъдауы ӕвидигӕ фарн. Бӕрӕг рӕстӕджытӕ ӕрцӕуынц, уӕд-иу хъӕуы сӕрӕй хъӕу ӕркӕд стыр хъӕу нӕ уыди, уӕддӕр-иу фыццагдӕр бахӕс кодтой кӕстӕртӕн, сыгъдӕг куыд уӕн гьомӕй. Стӕй-иу гьо дыууӕ къуырийы раздӕр ницӕмӕуал, мӕнӕ чъизи у, зӕгъгӕ, не мбалӕн бавнал, уымӕй ӕвналгӕ нал кодтой. Дыууӕ къуырийы, къуыри, цалынмӕ-иу зӕдыхайӕн йӕ ном ссардтой ӕмӕ йын йӕ фӕндаг раст загътой, йӕ уӕдмӕ не внӕлдтой, нал-иу ӕвнӕлдтой. Йӕ размӕ, йӕ размӕ сыгъдӕг алы хӕдзары дӕр. Чи нӕ-иу байхъуыста кӕронмӕ, уымӕн та-иу лӕвӕрдтой ӕфхӕрд ӕмхуызонӕй. Мӕ уӕд алцидӕр тӕрсгӕ кодта, исты мын куы зӕгъой, куы мӕ бафхӕрой. Цӕуылнӕ Уӕлгъӕу Авделиай махмӕ цы куывтӕнтӕй уӕртӕ хъӕузӕд, Къӕмынты Уацилла, ӕгӕр уӕллаг комц дӕр уыди, фарон, уымӕй алкӕмӕн дӕр хион къабӕзтӕ. Мӕ никӕд цух кодтой сӕхи. Иу заман уыди мӕ разӕй дзӕбӕх хъуыды кӕнын ӕмӕ кувӕндӕнттӕ пырх кодтой, бацӕуын нал уагътой. Фӕлӕ дуне ӕнӕгӕс нӕу. Германӕй исчи куы дзырдтаид ӕмӕ нӕ кӕй федтон, цӕстӕй рӕвдз нӕ дӕн, ӕнӕ биноклӕй нӕ фӕцӕуын. Мӕ мӕнӕ байсоырты сыхмӕ нӕхи фыдӕлтӕн сӕ зӕронд цӕрӕнтӕ уыцырдӕм уырдӕм кӕсын, стӕй та хуссары бынвӕртӕ мӕм бадын. Мӕ Хуыцауӕн табу иуырдӕм фӕкӕсын, иннӕ хӕуӕттын ӕркӕсын, куыд кастӕн, афтӕ арвӕй цыдӕр рухс ӕрцыди. Йӕхи руагъта, мӕ цыдӕр сырхӕт дары йӕ дыл. Сылгоймаг. Ӕмӕ йӕ уӕсхъытыл афтӕ цыдӕр ӕппӕрст, мӕ йӕм афтӕмӕй цыдӕртӕ архайы. Гыццыл ма рацыди, ӕмӕ цӕхӕр, цӕхӕр, урс, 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 урс ӕндӕр ницы ма, фӕлӕ урс цӕуы афтӕ. Мӕ та дын уый дӕр куы сылгоймаджы фарсмӕ лӕг февзӕрсти, лӕг. Йӕ рихитӕ мӕнӕ афтӕ йас фӕйнӕрдӕм сантурсӕд, сӕрӕрттивы. Мӕ сылгоймаджы хӕццӕ бирӕ нӕ ралӕудтысты, цы уыди, цӕуыл дзырдтой, ой, нӕ зонын, цы уыдаид, Хуыцауӕй зонын. Фӕлӕ мӕхицӕн дӕр Мӕ бон ницуал, мӕ былтӕ дыз-дыз кӕнынц, уӕдӕ чи у? Уалынмӕ лӕг йӕхи ӕрзыхта, ӕрзырдта, йӕ бицъоджын чи у, ӕмӕ ссыди Байсо Хъыбызты Дадайы хӕдзары серамӕ, ссис серамӕ. Ӕмӕ Чермены хӕдзарырдӕм кӕсы, стӕй та йӕхи ӕрзылдта. Ӕмӕ Гӕбуты хӕдзары рӕбын уым бадӕн вӕййы ныр, нырӕй дарӕн. Ӕмӕ йом хъӕдӕвӕрд ӕмӕ йом рабадӕн куы ракъорд вӕййӕн, уӕд. Ӕмӕ хиордӕн йӕхи ӕрбайста. Мӕ мӕн йӕхи афтӕ ӕргом ӕрзылдта, мӕ мӕн ӕрраст кӕсы. Мӕ мӕн йӕхи куы рзылдта, уӕдӕ дзӕбӕх быстон гыццыл нӕ уыди, фӕлӕ дзӕбӕх сӕрыхъуын ӕрттивы, пӕр-пӕр кӕны бицъотӕ, урс-урсид. Ӕмӕ цӕйбӕрц рацыди, бирӕ рӕстӕг нӕ уыди, секундтӕ, минуттӕ, минутмӕ не схӕццӕ уыдаид. Ӕмӕ та уымӕн дӕр йӕ бынӕй цыдӕр раздӕр сылгоймаг сивгъуыдта, стӕй та ӕдӕр сивгъуыдта. Ӕмӕ уӕд загътон, Хуыцауӕн табу уӕд. Уӕллаг комы мидӕг Хуссары хъӕу йӕ заманы уыдис ирон цардуаг ӕмӕ культурӕйы ӕвӕджиауы хӕзнадон. Уый у нӕ адӕмы фӕрнӕйдзаг ӕмӕ бӕркадджын фыдыуӕзӕг. Хуссары хъӕуы 11 мыггаджы ӕмӕ уыдонӕй равзӕргӕ бирӕ хӕдзарвӕндӕгты гуырӕнавдӕн. Абон дӕр йе ппӕт байзӕддӕгты ӕрвон хъомысӕй арфӕгонд чи кӕны, уыцы рагон дзуар рухс Елиайы табуйаг зӕхх. Уымӕ гӕсгӕ кӕд ацы рагон зӕхх ӕдзӕрӕгӕй баззад, уӕддӕр рох хъуамӕ ма уа, ӕмӕ дзы фыдӕлтӕ цы фарны нӕмгуытӕ байтыдтой, цы фӕллӕйттӕ ныууагътой, уыдоныл ног фӕлтӕртӕй аудӕг хъуамӕ разына, йӕ мыггаджы ӕнусон уидӕгтӕ бахус кӕнын чи нӕ бауадза ӕмӕ дзы ногӕй кад ӕмӕ намысы мӕсыг самайын чи базона, ахӕм.